Аллаху акбар, Аллаху акбар. Фӏыщӏэ Аллаху Тэхьэлам худощӏ, дыкъэзыгъэщӏам, дин пэжым дыхуэзыузэщӏам. Гуфӏэгъуэм дежи гузэвэгъуэм дежи ди щытыкӏэн хуейр тхуэзыубзыхуам, дызыхуэныкъуэу хъуар къыдэзытам. Хвала Всевышнему Аллаху, создавшему нас и направившему нас к истинной вере, предписавшему нам, как вести себя в радости и в горе, предоставившему нам все необходимое. Джэмэхьэт. Илъэсыр къекӏэрэхъуэкӏри уафэ мазэхэм я иужьрей мазэм дыхыхьа. Ди щӏыбагъми илъэс псо къыдэднащи, ди блэкӏам нэхърэ ди къэкӏуэнур нэхъыфӏ тхуищӏыну Алыхьым зыхудогъазэ. Амин. Община мусульман. Пролетел еще один год, и мы снова оказались в последнем из лунных месяцев, оставив за собой целый год. И дай Аллах, чтобы наше будущее было намного лучше, чем прошлое. Икӏи нэхъыфӏ дыхъун мурад диӏэххэмэ, апхуэдэ утыку аргуэру иджысту дихуа. Аллаху Тэхьэлам ӏуэхуфӏхэр нэхъыбэ дыдэу фӏыуэ щилъагъу махуэхэм дыхыхьа. Если мы действительно желаем стать лучше, сейчас наступил благоприятный момент, начались дни, благодеяния, совершенные в которых Аллах любит больше всего. Нэщӏ мазэм и иужьрей жэщипщӏыр лъапӏагъкӏэ къызэрыхэщым хуэдэ дыдэу Зулхьиджэм и япэрей махуипщӏыр къыхощ лъапӏагъкӏэ. Ауэ цӏыхухэр апхуэдизкӏэ еса нэщӏ мазэм гулъытэ нэхъ хуащӏуи, абы нэгъуэщӏ зыри памыщӏыфу хъуахэ. Подобно тому, как 10 последних ночей Рамадана выделяются своей ценностью, первые 10 дней Зульхиджа тоже имеют свою ценность, но люди настолько привыкли почитать Рамадан, что они не в силах поставить что-то в один ряд с ним. Ауэ ипэжыпӏэкӏэ ар бгъэдыхьэкӏэ тэмэмкъым. Узэсар нэхъыфӏу, узэмысар нэхъыкӏэу къыпщыхъуу мы дунейм утет хъунукъым. Атӏэ ӏуэхум щӏэныгъэр и лъабжьэу, Къурӏэнымрэ суннэмрэ гъуазэу сыт щыгъуи щытын хуей, армырамэ лэжьыгъэм и купщӏэр тфӏэкӏуэдынкӏэ хъуну. Но на самом деле это неправильное понимание. Нельзя соблюдать религию на основании привычек и обычаев, полагая, что то, к чему ты привык, лучше, чем что-то другое. Основания для поклонения должны вытекать из знаний, а Коран и пречистая сунна должна быть аргументом во всех наших делах, иначе наше поклонение может стать бессмысленным. Мыбы уигу къегъэкӏыж Ибн аль-Джэузи щӏэныгъэлӏ иным рахьмэтуллахи алейхи иджыри илъэс щибгъу ипэ езым и зэманым щыпсэуа муслъымэнхэм ядилъэгъуауэ щыта хабзэр. Цӏыхухэм яхэтщ, жиӏэрт абы. Къеплъэфажьэрэ убэрэжьами нэмэз пхуэзымыщӏын, жи. Ауэ ар дыдэр къеплъэфажьэрэ убэрэжьми нэщӏ мазэм пхухэшхэнукъым. Это напоминает парадокс, который заметил Ибн Аль-Джаузи, рахимахуллах, в отношении мусульман, живших еще 900 лет назад. Он говорил о своих современниках. Есть среди людей такой, которого ты не заставишь молиться, если даже поколотишь его. Но в то же время ты не заставишь его прервать пост во время Рамадана, даже побив его. Нэмэзыр нэхъ лъапӏэ, нэмэзыр нэхъыщхьэ жепӏэми апхуэдэ цӏыхум узэхимыхыжу мэхъу. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, и щхьэм ириубыда гупсысэр апхуэдизкӏэ быдэу ижыхьащи, пхуэгъэхъеижкъым. Ты ему объясняешь, молитва дороже и лучше, но он тебя упорно не слышит, так как его мышление настолько закостенело, что его ничем не сдвинешь. Муслъымэн джэмэхьэт, къытлъэӏэса дэ Бегъымбар лъапӏэм, алейхи сэлату уэсселамым, жиӏауэ мы псалъэхэр. Аллаху Тэхьэлам и дей пщӏэ нэхъыбэ зиӏи, ӏуэхуфӏ щыблэжьми нэхъыфӏ дыдэу щилъагъуи щыӏэкъым, мы махуипщӏым хуэдэу, жи. Аращи, нэхъыбэ фщӏы мыхэр жыӏэныр. Ла илахэ иллаллах, Аллаху акбар, Алхьэмдулиллах псалъэхэр. Община мусульман. До нас дошло, что наш любимый посланник, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: Нет для Аллаха более ценных дней и более любимых дел, чем эти 10 дней и совершенные в них благодеяния. Поэтому чаще говорите «Ля иляха илляллах, Аллаху акбар, альхамдулиллях». Мы псалъэхэр нэхъ къыщӏыхэщыр абыхэм купщӏэшхуэ яхэлъти ара. Я купщӏэр къыбгурымыӏуэу е къыбгурыӏуэ пэтми, уесэжауэ уи бзэгупэм ахэр телъмэ, мыхьэнэшхуэ абы яӏэнукъым. Упоминаются именно эти ценные выражения, потому как они несут огромный смысл. Если твой язык их проговаривает, но при этом нет понимания их смысла, или это происходит автоматически, то это не принесет особой пользы. Аргуэру ищхьэкӏэ къыхэдгъэщам ар худохьыжри, зикр жыӏэныр хабзэм хуэдгъакӏуэ хъуну, атӏэ ди бзэм жиӏэмрэ ди гум зэхищӏэмрэ зэгъусэу щытын хуей. Повторимся еще раз, нельзя превращать зикр в привычку. То, что произносит язык, должно находить отклик в сердце. Псалъэм папщӏэ Аллаху акбар псалъэр. Нэхъыбэ дыдэу къэтпсэлъхэм ящыщщ ар. Азэныр къыщыӏукӏэ япэ дыдэу зэхэтхыр ара, нэмэзым дытеувэми япэ дыдэ жытӏэр ара. Возьмем, к примеру, слова «Аллаху Акбар». Их, наверное, мы произносим чаще всего. Это первые слова, доносящие до нас из азана. Это первое, что мы произносим в намазе. Адэкӏэ нэмэзым и кӏуэцӏкӏэ зедгъэзыхми, дытӏысми, дыкъэтэджыжми, ар жыдоӏэ. Псом хуэмыдэу гьид нэмэзым нэхъыбэж ар щыдощӏ. Адэкӏэ гъуэгурыкӏуэм и дугьэми ар къыхэт, къыхощ. Къурмэныр ӏэщыр щаукӏкӏи ар жаӏэ, хьэжыщӏхэм мывэ щадзкӏи ар къапсэлъ, нэгъуэщӏ щӏыпӏэ куэдым и дежи къыщыхощ. Затем в самой молитве, кланяясь, садясь или поднимаясь, мы произносим их, а еще чаще произносим в праздничной молитве. Это возвеличивание присутствует в мольбе путника, в дуа, приносящего в жертву. Произносят их кидающие камешки во время хаджа, а также во многих других случаях. Ауэ жытӏэр къыдгурыӏуэжу, ди Тхьэшхуэм абыкӏэ къытлъигъэӏэсыну зыхуейр зыхэтщӏэжу а псалъэхэр жытӏэу пӏэрэ? Но понимаем ли мы их смысл? Доходит ли до нас то, что хочет донести до нас Господь, когда мы произносим эти бесценные слова? Аллаху акбар жытӏэмэ, Алыхьыр хэт нэхъри, сыт нэхъри нэхъ инщ жытӏэу ара. Абы и инагъыр зыми хуэдэххэкъым, псори абы и лъабжьэм щӏэтщ, абы и къарур къарууэ щыӏэм ящхьэщытщ. Когда мы произносим «Аллаху Акбар», мы говорим «Аллах превыше всего и всех». Его величие ни с чем и ни с кем не сравнимо. Все находится в Его власти. Его мощь давлеет над всякой мощью. Мис абыхэм егупсысын хуей цӏыхум ахэр щыжиӏэм и дей. Егупсысын хуей, сыт хуэдизу хэт зыгуэру зыкъыщымыхъужами, сыт хуэдиз зэфӏэкӏ иӏэу щымытами, ар Алыхь иным елъытауэ зыри зэримыӏысыр. Алыхь иныр щыхуей дыдэм и дей зыри имыӏэжу, зыри бгъэдэмылъыжу ар зэрищӏыфынур. Человек, произносящий эти слова, должен вникать в их смысл, должен размышлять, кто бы, как бы ни кичился, какими бы возможностями ни обладал, по сравнению с великим Господом он никто. Как только Аллах пожелает, он тут же останется ни с чем. Егупсысын хуей Алыхь иныр къытщхьэщыткӏэ, ар къыщытщхьэщыткӏэ сыт хуэдэ гузэвэгъуэри, сыт хуэдэ нэщхъеягъуэри, сыт хуэдэ гупсысэгъуэри зэрыцӏыкӏур. Алыхьыр уиӏэмэ, псори узэриӏэр, ауэ Алыхьыр уимыӏэжмэ, зыри узэримыӏэжыр. Должен человек поразмыслить, что раз над ним Всевышний Аллах, все горести и печали, все тягостные мысли являются мелочью. Если у тебя есть великий Господь, ты обладаешь всем, но если ты потерял Аллаха, ты потерял все. Аллаху акбар щыжыпӏэм и дей сыт иӏысри цӏыкӏу мэхъури лъэныкъуэ зрагъэз. Абы иужькӏэ Аллаху Тэхьэлэ уи гум ин щохъу. Абыкӏэ абы зэран зыри къыхуэхъужкъым, абы и инагъыр зыхомыщӏэжу узыщӏхэр щыӏэжкъым. Когда произносишь «Аллаху Акбар», все вокруг мельчает и отступает. После этого Аллах возвеличивается в твоем сердце. В этом ему ничто не может помешать, и исчезает все, что мешает осознавать Его величие. Мис апхуэдэ щӏыкӏэм тету тэухьидыр, Аллаху Тэхьэлам и гъэзэкъуэныгъэр нэгъэсауэ бгъэзащӏэ уохъу. Икӏи апхуэдэ гъэзэкъуэныгъэра уи къелыным щхьэусыгъуэ хуэхъунури, уи гуэныхьхэр къыщӏыпхуэгъунури. Таким образом, ты начинаешь в совершенстве воплощать в жизнь таухид, единство Аллаха, и на самом деле лишь такой таухид станет причиной спасения и причиной прощения грехов. Аллаху Акбар щыжыпӏэм и дей ар уи пагэныгъэм хущхъуэгъуэ хуохъу. А псалъэр ауэдизрэ жызыӏа цӏыхум и гум пагагъэ къинэн, зыгуэруи зыкъыщыхъужын хуейкъым. Когда ты произносишь «Аллаху Акбар», это становится лекарством от твоей гордыни. Не должно оставаться в сердце человека, столько раз произносящего эти слова, ни гордыни, ни высокомерия, ни надменности. Муслъымэн жэмыхьэт. Махуэ лъапӏэхэм, дауикӏ, зикрым и закъуэкъым ӏуэхуфӏу цӏыхум илэжьын хуейр. Атӏэ нэмэзри ара, дугьэри ара, Къурӏэн еджэнри ара, сэдэкъэри ара, нэгъуэщӏу ӏуэхугъуэфӏу щыӏэхэр псори нэхъыбэ щӏын хуей мы махуэхэм. Община мусульман, в эти великие дни из благодеяний, конечно же, должны практиковаться не только зикры, но также и молитвы, и дуа, и чтение Корана, и милостыня, и все другие добрые дела. Псом хуэмыдэжу нэщӏ уисыфмэ, мы махуэхэм ар фӏыгъуэшхуэ. Зыми хуэмыдэжу ебгъуанэ махуэм, Арэфэ махуэм нэщӏым зыхэгъэкӏыжын хуейкъым. Ар илъэс блэкӏами, илъэс къэкӏуэнуми фӏыгъуэшхуэ къыдэкӏуэным щхьэусыгъуэ хуохъу. На особом месте, если для этого есть возможность, стоит соблюдение добровольного поста. И отдельно стоит пост в день Арафа. Поэтому постараемся его не упускать. Есть в нем благо для прошлого и будущего года. Аллаху Тэхьэлам и сэбэп къыдигъэкӏ нобэ зэхэтхам. Мыпхуэдэ махуэ лъапӏэхэр иджыри куэдрэ ди гъащӏэм къыхигъэхуэну, а махуэхэм хуэфэщэж фӏэщхъуныгъэрэ мурадыфӏрэ къыдитыну долъэӏу Алыхь Иным. Пусть сделает Аллах полезным услышанное нами сегодня. Просим у Всевышнего Аллаха, чтобы в нашей жизни было больше таких дней и соответствующей этому иману и помыслу. آمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين استغفروه وتوبوا إليه إنه هو التواب الرحيم.